Mujica para que nos cuente un poquito más sobre su proyecto Paracas Ritual. Buenas tardes, señor. ¿En qué consiste Paracas Ritual? Bueno, Paracas Ritual nace como un disco doble que realizamos justo en el inicio de la pandemia con Terje Evensen, un músico noruego, compositor electrónico y también baterista. Y él leyó una entrevista mía que yo leía a una revista en Londres, la revista Wire, y en esta entrevista yo mencionaba a Paracas. Y entonces lo mencionaba como una fuente de inspiración para mucha de mi música a lo largo de muchos años. Y de pronto Terje me llama de Noruega y me dice que qué cosa es Paracas. Entonces yo le transmito a Terje que es una gran reserva nacional, que al mismo tiempo es una de las culturas, digamos, centrales de la cultura peruana, una cultura que destacó por sus textiles extraordinarios, pero que para mí el interés era el paisaje de ese lugar y cómo escucharlo. Entonces, a raíz de esa explicación, Terje se interesó mucho y vino a Lima, se quedó en mi casa, lo llevé al desierto y ahí nació el proyecto Paracas Ritual. Empezamos a grabar sonidos, tuvimos una experiencia, nos quedamos ahí en una carpa, fuimos con tambores, fuimos con una grabadora, y así se inició el proyecto de Paracas Ritual. ¿Y más o menos cuánto tiempo le tomó identificar estos sonidos? Bueno, hubieron dos etapas. Este fue un primer viaje de él, que fue como una semana. Lo llevé no todo Paracas, a ciertos sitios que yo pensaba que eran de nuestro interés, sobre todo por la calidad del viento, la calidad de las imágenes y la calidad de los sonidos. Ciertas orillas, ciertas playas de piedras, la resonancia de ciertos ecos, ciertas tempestades de viento que yo, ya sé, a lo largo de los años he descubierto que se dan a determinadas horas. Esa fue una primera impresión para él. Él quedó muy tocado y muy conmovido con ese lugar. Se fue a Noruega y después regresó una segunda vez y ya nos quedamos más tiempo. Nos quedamos como unos 15 días, ya más preparados, ya hicimos una especie de preproducción, seguimos grabando sonidos, seguimos tocando, y ahí, ya aquí en Chorrillos, en la casa, con el ingeniero de sonido Juanjo Salazar, empezamos a grabar entre él y yo, en vivo y en directo, las impresiones que habíamos recibido los dos de haber estado en ese lugar. No ensayamos nada, una cosa muy directa, simplemente de tocar y escucharnos. Él se lleva ese material a Noruega y yo me quedo con el material acá también. Y así a través de las redes, a través de internet, de sistemas de grabación como este Zoom, pero aplicado a la música, empezamos con esta nueva tecnología a crear el disco juntos. Él me mandaba paisajes electrónicos, yo los instrumentaba con percusión y al revés, yo le mandaba cosas de percusión y él las instrumentaba con música electrónica, y hasta que nació este disco maravilloso, disco doble, y de ahí vino una gira a Europa en donde tocamos en España, en Barcelona, en Madrid y en Noruega. Eso fue muy exitoso y ahora él está viniendo a Lima para hacer este concierto el 20 de octubre en el Gran Teatro Nacional. Es la primera vez que se hace Paracas Ritual en el Perú. Justamente llegando al tiempo de visita, aparte de la visita con Terje, usted ha visitado más veces el desierto. Bueno, yo te puedo decir que en los últimos 40 años he ido prácticamente todos los años. A veces me he quedado solo 6 meses, a veces he estado 3 meses, a veces dos, a veces uno, pero siempre largas temporadas porque es un lugar que no puedes ir y salir. O sea, si realmente quieres establecer una relación profunda con ese lugar, como toda relación, tienes que ahondarla, tienes que dejarte impregnar por la luz, por las
diferentes horas del día, por el silencio, hacer largas caminatas para descubrir lugares. Y para mí es el lugar más bello del mundo y he viajado mucho, he estado en muchos países que tienen culturas ancestrales como India, Tailandia, Turquía, Grecia, pero no he encontrado ningún lugar de la intensidad metafísica del desierto de Paracas. Entonces, ¿usted podría decir que siente una conexión especial con Paracas? ¿Qué puede decir del lugar? Yo puedo decir que es como cuando encuentras tu hogar. O sea, hay ciertos lugares que tú te sientes eh, como muy conectado, ¿no? No sé si es porque fui de niño, mi padre me llevaba de niño, o fue que después que regresé de Europa a los 20 años, que me salió un trabajo, era la época del general Velasco, la época de ese gobierno, en donde se puso mucho énfasis en una ley de cine, se creó por primera vez la ley de cine en el Perú, y con un amigo, el pintor Rafael Hastings, él logró que un productor produjera varias películas sobre las culturas antiguas del Perú y me contrató para que yo hiciera la música de estos cortos. Y entonces ahí fue mi primer trabajo en Paracas, de tener que escuchar el paisaje y crear estructuras rítmicas y melódicas para las películas que él estaba haciendo. No sé si esos son los elementos que determinaron mi pasión por el desierto, pero sí, fueron momentos importantes y siempre es nuevo el desierto, siempre te transmite algo diferente. Y lo que está claro es que no llegas de arranque. A mí me tarda por lo menos 3 días llegar. O sea, realmente estar ahí, totalmente. No una parte mía ahí y otra parte escuchando la ciudad, porque tenemos como muchas asociaciones del mundo citadino, y lo que ese lugar te pide es entrar en conexión con un nivel de silencio muy hondo, muy profundo. Y eso para un músico, como tú sabes, es como para un pintor mirar. Para el músico, el secreto es escuchar. Claro. Y como usted me comentaba al inicio que utilizaron, por ejemplo, el Internet para poder desarrollar más el proyecto, aparte de este medio, ¿qué instrumentos utilizaron para la elaboración del proyecto? Bueno, felizmente contamos con un ingeniero de sonido muy tecnológico que es Juanjo Salazar, y él encontró no solamente un sistema de microfonía y un sistema de grabación de acorde a la necesidad del proyecto, que no era fácil porque es un proyecto de música experimental, y entonces realmente logramos, él logró encontrar un programa que Terch también tenía en Noruega con su ingeniero allá, y a través de este programa común es que empezamos a hacer todas las grabaciones de ida y de vuelta, y después yo mezclé el trabajo aquí en mi estudio y luego se masterizó en Nueva York, se masterizó en Estados Unidos, pero siempre de acuerdo con Terch. Hubieron muchos problemas técnicos en una etapa porque el disco tiene como mucha dinámica de sonido. Hay zonas del disco muy silenciosas y otras zonas muy fuertes, y eso para un LP no es fácil. Entonces, inclusive hubo una primera tirada de los discos que yo no estuve contento con el resultado, y la fábrica reconoció que por el COVID la asistencia de sus trabajadores había sido muy pobre. Eso se prensó en Checoslovaquia, en una fábrica en ese país, en Praga, y tuvieron que hacer de nuevo el disco, tuvieron que volverlo a prensar con una serie de indicaciones técnicas nuestras y del ingeniero de Nueva York para lograr justamente la calidad excepcional que ahora sí tiene el disco. Pero como te digo, fueron muchas etapas muy difíciles para lograr el resultado que estábamos buscando. Claro, esta elaboración que usted me comenta ha sido en el tiempo de la pandemia. Sí, exactamente. Fueron esos 2 años, 1 año y medio más o menos,
que hemos estado trabajando con TED. Después salió el disco, pero claro, con todo lo de la pandemia, todo el mundo estaba tomado por eso y había muy poco espacio e interés para las cosas culturales, ¿no? A pesar que sí salieron notas y sí se hizo una promoción del disco, pero en ese momento la gente estaba totalmente, ¿cómo te digo?, tomada por la tragedia que era el COVID y los fallecimientos de tanta gente, ¿no? Y eso a nivel mundial. Entonces, no fue nada fácil. Recién ahora, como te digo, es que los teatros se han abierto y la gente está empezando a asistir a eventos culturales nuevamente, pero ha sido un proceso muy largo y muy difícil, sobre todo para los músicos. Sí. ¿Y qué es lo que usted desea transmitir en el evento? ¿Qué desea mostrar? Bueno, una cosa es el disco, una cosa es la experiencia del disco desde tu tranquilidad y desde tu sala, en donde tú escuchas la música, y otra cosa es cómo lo pones en escena para el público. Son dos cosas completamente diferentes. Entonces, felizmente tengo un equipo técnico bastante solvente y estoy diseñando una puesta en escena en donde no solamente vamos a transmitir este sonido del desierto, sino además vamos a mostrar imágenes del desierto que nadie conoce. O sea, tengo la suerte de tener una compañera que es fotógrafa, Pauline, y que también me acompaña mucho en este proceso, y ella tiene fotos y filmaciones del desierto únicas, como te digo, porque nosotros no vamos a Paracas turístico, no vamos al Paracas que va toda la gente. Nosotros hemos descubierto como un Paracas inaccesible, más hondo y que cuesta mucho llegar, toma muchas horas llegar a ciertos lugares, pero la belleza de esos sitios parece que estás en la luna, parece que estás caminando en otro planeta. Entonces, todas esas imágenes van a contar una historia visual en simultáneo a la historia sonora que estamos contando Terci y yo, que es un poco la historia de la creación del sonido, porque yo utilizo muchos instrumentos de diferentes culturas del mundo. Tengo instrumentos del Tíbet, de la India, de África y de la Amazonía peruana, además de las grabaciones de campo y de la música electrónica. Entonces, es una experiencia. Paracas Ritual, para toda tu generación, digamos, para todos los jóvenes, tienen que saber que ir a escuchar Paracas Ritual al Gran Teatro Nacional este 20 de octubre es ponerte bajo una experiencia visual y auditiva. El que va a ir al concierto no va a salir el mismo. Vas a tener una transformación mientras estás ahí viviendo esta experiencia. Eso es lo que te puedo comunicar de lo que queremos lograr con Paracas Ritual. Que la gente que no conoce el desierto, que no ha tenido la experiencia de estar ahí, la tenga ese día con nosotros en lo sensorial, en la sensación de lo que es el viento, de lo que es la luz, de lo que es la profundidad del desierto. Eso es lo que queremos. Sí, entonces no es una presentación de sonidos nada más, es una presentación acompañada de imágenes inéditas, especiales del desierto de Paracas, ¿no? Y bueno, por último, justamente ha llegado la parte que quería decirle. Si quieres algún mensaje para enviar al público, para que visite el evento. Bueno, obviamente estoy muy agradecido por esta entrevista y quisiera transmitirle a todas las personas que tienen interés en este tipo de búsqueda y que les interesa y aman la naturaleza del Perú, que este 20 de octubre en el Gran Teatro Nacional, por única vez, es una experiencia irrepetible que no se va a volver a dar. Vamos a presentar El Sonido del Desierto, Paracas Ritual, una experiencia que no se la pueden perder porque su vida va a ser distinta. El que entra al concierto no sale igual. Eso es lo que quiero decirles. Muchas gracias.